Дойду үрдүнэн уларыта тутуу кэнниттэн экономика тутула тосту уларыйан, Союз саҕана бары оройуоннарга бигэтик үлэлии турбут райпо тэрилтэлэрэ кыахтара мөлтөөн, сорохторо эстибиттэрэ. Ол эрэн Чурапчыга Маарыкчаан потреб-общество бу кэрдиис кэмнэри этэҥҥэ туораан, билигин улуус биир бигэ улахан тэрилтэтэ буолар. Маны ааһан тэрилтэ кэлиҥҥи сылларга материальнай-техническэй базатын кэм ирдэбилигэр сөп түбэһэн сыыйа тупсаран иһэр. Ол курдук бу күннэргэ Чурапчы килбэйэр киинигэр саҥа атыы-эргиэн дьиэтин олохтоохторго бэлэхтээтэ. Манна ас-үөл арааһын тэҥэ олоххо-дьаһахха туттуллар мал-сал эгэлгэтэ тэлгэммит. Бу китончу уон сыл биһиэхэ хүндэ бэлиэ сыл. Ол курдук Холбос бу потребительскай общество союзтар тэриллибитэ сүүс сыла. Хүндэ элбэх үлэ бу тутуу холор китончу уһэтте сылтан саҕаланан бу китончу уон сылга бу бүгүн биһи Марыкчаан торговай дьиэтэ диэни икки этээстээх аныгылыы тииптээх эргиэн абиэр киирэн эрэбит. Бастакы покупатель буоламмын миэхэ бу Маркчан маҕаһыын приз биэрдэ торт. Бу күн улуустаах потреб-обществоҕа урукку-хойукку кэмнэртэн саҕалаан сыралаахтык үлэлээбит дьоҥҥо анаан тэрилтэ хонтуоратыгар музей хос аһылынна. Музейбыт аныгылыы интерактивнай диэн, ол аата хаартысканан уонна компьютерга дааннайдар киирэннэр онон бу сырдатыллар. Потребовательство барыта отучча сыл үлэлээппиттэн уон сылын кэнники уон сылы сирэй председателинэн бу Чурапчы райпотугар үлэлээбитим. Маны таһынан өйдүү-саныы сылдьаары улууска тэрилтэ хайдах төрүттэммитин, кимнээх үлэлээбиттэрин кэпсиир архыып докумуоннарыгар ахтыыларга олоҕурбут 300 ахсаанынан тахсыбыт кинигэ сүрэхтэннэ. Потребобщество сэбиэтэ миигин хаамай уһуннук үлэлээбит киһин, дьону-сэргэни билэҕин уоннаттан эн кэннэ манна билэр киһи уох диэн эппиэттээҕинэн анаабыттара. 2017 сыл бүтүүтүгэр инньэ гынан бу кинигэни биһиги Мария Михайловна кини уопсайынан суруйарга иһин дьоҕурдааҕын билэбин. Ол иһин уонна бэйэтэ эмиэ дьону-сэргэни билэр, профсоюзка үлэлээбит буолан Маркчана потребительскай уопсастыба билиҥҥи туругунан улуус 15 нэһилиэгэр 27 маҕаһыыны, икки общественнай аһылык эбийиэгин, биир переработкалыыр, биир кондитерскай, биир үүт сыаҕын, аҕыс бэкээринэни үлэлэтэр. Тэрилтэ күүс-чэкэ үлэһиттээх үлэтин объемунан, үлэһитин ахсаанынан улуус биир улахан хаһаайыстыбанай тэрилтэтэ буолар. Саҥа күҥҥэ анаан Чурапчыттан Роман Дмитриев.